B1 Community, cu ta enfoca riba muchanan den nos comunidad, a organisa un actividad pa recauda fondo pa 11 diferente fundacion. Un evento banda di lama cu a resulta un exito total. E evento bai hopi bon. Pa un prome bia e acogida ta sensacional. E stichting ta contento, nos ta yudando just un stichting. Stichting nan, ja, nan evento nan ta grandi, tin rij di mucha. E vendors nan di cuminda ta contento. E pueblo, of e publico cu ta presente, reacciona hopi bon. Na ya nan ta pidiendo si nos ta otro aña caba of fin di aña, dus e bai hopi hopi sabi. Un evento cu a cuminsa den ora trempan di mainta banda di lama, cu tabata un dia yena cu actividad pa nos muchanan. E prome biaha awor asina, no? Te cu cuando mi new no yega un Coney Island riba beach pa mucha. Pues e algo unico, anto den esey nos asina hopi cos tambe. Nos tin leveranciers nan, dus pa zorg pa tur cos ta riba locatie na tempo, coriente, ta tin un par issues chikito, pero pa pa tur cos ta tin suficiente lading. Heki pa cera lugar nan, awa di lama pa yena aki den, water pump. Ta tin un par challenges, pero over het algemeen, el a bai hopi smooth. Lo tin mas proyecto na caminda y ta invita un y tur pa keda pendiente.